Ya kene damben noxun xa ga yi. Nga sasa o sangana ti damben ŋa, damben ni hoxore ay de. O sangana te yanqa hoxore ay. Wado. Ken palle hillandin ni kannan xa ga yi, yugon xa ga noxo. A ti, wa ayyuma rajulin jahada waladahu, yugo yugo a ga di renmen ŋa a ga da ken kuxa, mana a ga da na kari. Wa huwa yanzuru ilayhi, a ken ŋa hayindini katta lemine ke ya. Mana ni kannan xa ga yi, mana ay me xire na xotondi nanti lemme ke ni renme ɲa. Yere mana peti nan ta ya xo ɲandandeni katta lemme ke ya. Wado mana ni kannan xa ga yi, a wa xirene nanti mani, nanti i renme ɲa. Wado digamen mana ni ke yi. A ken ŋa a wa hayindini katta mani ya, katta lemme ke ya. A kama ŋa na na kari nanti renme ti, ihtajaba Allahu anhu, Alla wa du hijabunu baka a kama maxa, mana anta Alla ŋalli. Wa fadahahu, Alla wa a kama ɲagundini, ala ru'usil awwalina wal akhirin, hananun do lagarun ɲun kollon kamma, mana i jomme na gane. Alle me ɲa na nari i renme heti. Ti bare man dan da ma gaja. Idan a kama ɲanka xaten pay kene ke ya. Dambe ke ana wano damben ta xatene. I go do i yaqqen ŋa na gaja halle nan xire nan ti renme ɲa ni, i ri gaja kota ti lemme ke ti renme. Aya nda kara lemme ke kano warondini xendi. Aya ma xire nan ta na nan ti xalle ɲa ni. A dan ke ni bataran digame ay tan na wadi kama noxo kunta ke ŋutu. I gonu ŋa ri do ya xaren ga gaja te wati na renme pe ti renme. Moxo siri. I gonu xa di lemme ŋa na hi go ɲa tan na ti ni renme heti. Wabo. Idan ku wa ɲaana ti gabonŋe ŋa haxatunu ya. I wa ɲaana ti gabonŋe ŋa haxatunu. Galiban an gaba ɲaana minna, yaxarun tugunnun ŋa na xelebunde ɲa yugon kamma. A wa ɲaana sabu hari yaxarin pana ke walla i gabu ɲagan yaxarin pana kure mu yugonu. A warno hari kun yugonu di. Nanti ke renme ga moxon be, a ga moxo be ɲaana do lenkuttun ta bana. A da ɲi ge labi cinde si kanan ti renme yo. Yani, o na duna lagare ɲa di. I ga be a di, i ga na ta ɲa xor nan pakrenda. Xa ga ɲaŋi ku benu kun ŋa tu. Haxatunu killi haron di ya kundire muɲani. I go ga senna ti ti renme hetay. Wada. Yala ma xire nan talle me ɲani wa. An daga na na kari kam moxo ga. Yani, o ko hakene sene sare a ɲan kamma, amma kubenu ga no ti DNA ma matimani, horin killuku, o ku, o ma kiɲe kunŋo, o ku hake sene sare an pake ga ɲa kamma. An ɲa ma ta alle men ni wa, alle men ɲani.